Nehemia bung 1. Nehemia in Jerusalem a awlmohna. Hakalia tapa Nehemia thute. Kisleu kha a kum 20na kum a Susa inpi a ka om lai in hichi ahong hi a, Hanania ka unaute lak a khat ahong a, amah leh Juda akipan mi kuahiam amaute kiang ah saltanna akipan a nutsiat a omte, Juda suaktate tanchin leh Jerusalem thu ka dong hi. Amau ka kiang ah, hiai laibu a saltanna a kipan omlaite gimthuakna thupi thuak leh simmoh in a om uh. Jerusalem kulhbangte leng a chim a, a kongpite leng mei in a kang, a chi uhi. Huan hichi ahong hi a, hiai thute ka zak lai in ka tu a, ka kap a, ni bangzah hiam ka sun a, van Pathian ma ah an ngawl in ka thum hi. Aw Toupa van Pathian, Pathian thupi leh lauhuai, amah it a thupiakte zuite tung a thukhun thei gige leh zahngaihna nei gige, tu in na bil in hon ngeingaih henla, na mitte hong kihong hen, huchia na sikha thumna huai hun a sun leh zan a na sikhate Israel suante adia nangmah tunga ka hihkhelh uh Israel suante khelhna thupha tawi a ka thumna na hon ngaihkhiak sakna dingin. Ahi, kei leh ka pa inkote ka khial ta uhi. A thanghuai takin na tungah ka na gamta ta ua, na thupiakte ka zui ta kei ua, na sikha Mosi kianga na thupiak dan thusehte leh vaihawmte thei gige in. Ka hon ngen ahi, na sikha Mosi kianga thu na piak na tat lek uh leh mite laka ka hon thehzak ding. Himahleh ka kianga na hong kik ua, ka thupiakte na zuih ua, na hih uleh delhkhiak a na omna uh van tawp mun ah himahleh huai akipan in amaute ka kaikhawm dinga ka min omna dia ka mun telsa ah amaute ka pi khawm ding, chi in. Tu in hiaite na thilhihtheihna thupi leh na ban hat a na tatsa na sikhate leh na mite ahi uh. Aw Toupa, ka hon ngen ahi, na min laudan siam nuamsa, na sikha thumna leh na sikhate thumna na bil in ngeingaih hen. Ka hon ngen ahi, tuni in na sikha lohching sak inla, hiai mi mitmuh in a kiangah zahngaihna pia in, a chi hi. Kei bel kumpipa nou dompa ka hi.